Dans la feuillée, écrin vert taché d'or, dans la feuillée incertaine et fleurie de fleurs splendides, où le baiser dort, vif et crevant l'exquise broderie, un faune effaré montre ses deux yeux, et mord les fleurs rouges de ses dents blanches, brunies et sanglantes ainsi qu'un vin vieux, sa lèvre éclate en rire sous les branches. Et quand il a fui, tel qu'un écureuil, son rire tremble encore à chaque feuille, et l'on voit épeuré par un bouvreuil le baiser d'or du bois qui se recueille. Voici venir le temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Thank you.
Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui comme un ostensoir. Voici l'heure où le lion affamé rugit, où le loup hurle à la lune, tandis que le lourd laboureur ronfle, épuisé de sa pénible tâche. Maintenant, les tisons consumés brillent dans le foyer. La chouette, poussant son cri sinistre, rappelle aux malheureux couchés dans les douleurs le souvenir d'un drap funèbre.
Voici le temps de la nuit, où les tombeaux tous entr'ouverts laissent échapper chacun son spectre qui va errer dans les sentiers des cimetières. Et nous, fées qui voltigeons près du char de la triple écate, fuyant la présence du soleil et suivant l'ombre comme un songe, nous gambadons maintenant. Pas une souris ne troublera cette maison sacrée.